enkeye mokorwa ase kenyorogia Nyabikondo nigo ekobolia obokonyi ase ng'encho yogosira omwana obo Florence Bwali erinde kogendera konyora obogweni akoreng'ana na gina nigo omwana yabetega kumirana n'omubasokano bwepara ase baganirie chibesa gosonde bwensi ore n'omoyo bwokorwa kwaneke bnango basira erinde omwana yo agenderere kumanwa korinde omurikito daipo nasanya na ikera nasinsemecho nabo gotwariganiria oroboti rwasenchira yo wikirano umuntu kwenda theater 18 times none chinyekitari na kichabe mbaro cheko oyo no musubati aselieta Joyce Kerubo oyo bono olingina abana batano okonyara koerera obogima bwaye bwogoseligwa kurwa buoye ibona aringi buone buya weka 2017 igatukanya sawo nziri na abana batano chinyeruka uboneka nanyo abana bajinyeruka libire kanya ko babuone chinyeruka mbwate unarende bune mangana ari meji omwana nakachakanyora chali nyeruka ya kabere keranyora chali 2017 bona ari kokoliti barua kamba nigiti igasiga tenene kero musajo yone Nairobi amenyete akarangiribu agateba omwana nyori gachali ibo bagiti boka Krista Marian iga kani tegagutena nabantu babonga takunyara gusubukira mwana azinje mbwata bananyeruka cyo omwana okabere aselieta Florence Bwali maiga yokonyora omubasukano nigo yamoete mamu mwabo chinkongu chiokomorera tumeye kangiti kinyagitari yange nane ngocha kwero omwana yo kichabe no mwa to itoga iga nero itikonga insurance card bakambwatirana nizikanisa ngairi omwana yo kichabe Kuru 2019 omwana yakabere kichabe tumeri pado na ero kugoro yamerera nizinyama busituko kuguru kakabekerwa kichabe baganti bono dogo fight no bobo bole mama infection ya soire torusine chume tatwarusine chume tarosinda konyo mwana komenta nayo nigo nyara gosanga esabali yogwatananwa ne amate yaye andike biki chiangu egento nari kwebana nari kubatea bategere nabo kwangu nonyensi ine kero muchando konyorire nonyensi itogo iga magombe kero buone bansereti naro bansereti kuru family bagante Italia ingababona nganaseri kuti family chonsi ibere buone nasi obo nabwo obogima bw'omwana Florence ekerale skuru ekerasi gya ikominemo bwanya bwatendi abere skuru ande clinic omwana nwari nyikuru secondary nwari agutarira kiraches atakiri kuru tukiri kyo barema maiga yogosirwa amo nabairi nonya nabo musubati Joyce nigagendete gwetera akongu ekeragenderete kwene kianga obogima bw'abana bwasirirwe nuri ari skuru natakira mariogo natakiri abana abandi nawe bari asaba iri nabarabumba nsungwete nganje utangana kore baziyani nkonya abana bati igobono epiriere kiche boni iger nari koronga yakani ndusiete itodi no mwana uri anyore ko tukiryo barema abategeri bami tunabona abanya sayanga yam na itire chipara ko 2017 na yaitire omwana Florence nigakoreirwo kubarwa chintunda chinyinge echibono kero kende chigendete kwa amate yaye obwoba eka najukunya kwete chinyagitari Jones P operation bona akora 2022 eyo musungu yajite kurusiri ubakamu agasiya eriri keraga kamubekera na operation ye 18 operation ye nero yagerete na chinyagitari bakanyagonte yo mwana oyo ochiri operation mono operation inabera jiko mu affect inse yokubwaterana wekanisa ya Nyamataro ACDMN amonenkeywe nigobono banyarire kwarigania ogosangereria lituko lya Jumapili tariki 15 omutinyo yoiga elio banyare konyoro chibesa chugo chigwakana ebiria nyagitari iya ikire bono chiri buchiminye na 50 ase baligeti obokonyi kurwase amate nalo barigania bategeri bonsi pi tare 15 mutinyo yo to na batebiri nyuma na itariki chaji nimbwa to mochango tugabangani kanisa yetu ya Nyamataro wegameni tugatebanga tigatororenga kuna bazani agina njendu chipana ale kubarika ni mwensi pigusi yetu keliora atwaregeke kuranyona no bwate musani ondora report ya jago atokonyo muchandu ningira ninya sayembiya ngiko report ligata seni Kyandizi TV kurwa se kenyoro Nyabikondo kegotoka ward ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu cha South eletalia nendi pon asanya